Ok, noj qab hab nyob zoo txug ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa suav quas dlawg na. Hnub no kuv rov qaab tawm lug nrug peb sib thaam dlua ib dlaim kab xes ntxiv hab na. Mas yog hnub no kuv yuav thaam txug kev lom zem rua peb lawm xwb os. Yuav tsi muaj Thaib Luam ntau lauj, lub Thaib Luam tseem ceeb ces tas dlaab Ntxwj Nyoog teb chaws hab ntuj ceeb tsheej no na. Ob lub ntsab lug no mas, ob lub lug no tes yog lub ntsab lug kws tseem ceeb hnub no kuv yuav thaam os. Ces kuv yuav muab thaam pem moog rua lwm yaam, tab sis mas lub nuav yog lub Thaib Luam kws kuv yuav muab tso has tas yog ntuj ceeb tsheej hab dlaab Ntxwj Nyoog teb chaws no na. Tes ua ntej ntawm no kuv yuav thaam ob peb lug ua ntej rua peb has txug kws dlaab Ntxwj Nyoog teb chaws tsam na. Tes tsoom kwv tij neej tsaa, thov mej txaav lug ua ke hab ua tub zoo noog kuv yuav thaam cov lug nuav rua peb noog na. Kuv yuav qha ob lub teb chaws nuav taag tes kuv mam le pav moog rua qhov kws kuv yuav pav rua txuj kev lom zem rua peb no. Tes kuas mej txaav lug tes mej yuav tub zoo noog thaum pib txug thaum kawg, mej txhaj pum qhov qaab hau hab qhov tseem ceeb nyob qhov twg no. Tsi yog txhua txhua lu lug kuv has yuav muaj qaab hau hab tseem ceeb, tab sis muaj qee lug kuj muaj qaab hau hab tseem ceeb na. Ok, yog le no mas kuv tsi pub ntsim sij hawm, kuv yuav thaam kag ob lub ntuj ceeb tsheej hab kws dlaab Ntxwj Nyoog teb chaws na. Ntau xyoo dlhau lug ua ntej thaum peb tsi tau tuaj rua lub teb chaws Amelikas no mas, puab yeej has tas teb chaws Amelikas yog Nyav teb no. Yog koj moog txug teb chaws Nyav mas Nyav yuav muab koj noj. Zaaj no mas thaum ub mas peb yeej nov ua ntu quas zug lug ua ntej kws txug thaum peb yuav tuaj teb chaws Amelikas no, peb txav txim sab tas Nyav noj, Nyav noj Nyav le no peb txhaj tuaj no. Tes tam sim no lug txug ncua lub caij no lauj, tes Nyav nqeg nroog lug lawm tag tag lauj. Tes Nyav tsi yog noj peb xwb, Nyav noj teb noj chaw lauj. Thoob plawg qaab ntuj no tes Nyav nqug roj nqug ntshav ntaag lawm. Tes lub teb chaws Nyav ces yog teb chaws Amelikas no na, ntuj tawg hab teb chaws Nyav, teb chaws dlaab tag tag tseem tseem, tes nyob teb chaws Amelikas no. Kuv qha le hov, yog mej tsi noog, mej tsi ua tub zoo noog ces mej tsi pum qhov kws tas peb raug Nyav noj lauj. Tam sim no Nyav tab tom nqug roj nqug ntshav thoob plawg cov tuab neeg nyob lub qaab ntuj no, Nyav nqug roj nqug ntshav txhua txhua tug lawm. Tes kuv tuaj tas tub neeg phem ua tsi tau tuab neeg zoo ib sim neej le. Lu lug no muaj tseeb tseeb os cov kwv tij neej tsaa suav quas dlawg. Mej xaav has tas mej naj nub moog noog puab qhauj tawm xuv xwm qaab teb qaum teb ua tsub ua tsog, mej kaj nim ua ub ua no, mej kaj nim moog paab qhov ub qhov no, xeev sab tuag. Amelikas yeej tsi quav ntsej leej twg rau sab nrog nqug roj nqug ntshav, qhov twg nyaj yuav tau nyaj ces Amelikas ua xwb na, Amelikas tsi kev na. Qhov twg yuav tau kev lag luam zoo ces Amelikas ua xwb na, Amelikas tsi kev na. Amelikas yog ib haiv tuab neeg kws phem tub tshaaj plawg nyob hauv lub nplaj teb no, mej puas paub le ntawd mas. Cov tuab neeg phem mas kuj tseem tshuav me ntsis hab xwb, tab cov tuab neeg phem yeej phem le no na. Ces qhov kws mej paub tias yog vim cas Amelikas ntse tshaaj plawg nyob hauv nplaj teb no mas, Amelikas coj cov tuab neeg ntau ntau tsaav tuab neeg tuaj nyob hauv lub Amelikas no siv rua puab cov tswv yim, nyag puab cov tswv yim, nyag puab txuj kev txawj kev ntse lug ntxiv rua puab, ces puab tau taag nrho cov tswv yim nyob hauv lub nplaj teb no. Cov tuab neeg kws txawj ntse nyob hauv lub nplaj teb no cov tswv yim, puab yog tug luj xwb, puab yog tug lim ham tshaaj plawg, tsi muaj tuab neeg paub txug xwb, puas yog le ntawd? Ces peb cov Moob txuj kev tsuam tsuam coj moog tso kawm ces moog kawm tsuam, moog kawm ua npua, moog kawm ua aub, ces muab yug keeb kwm tso tseg. Yug muaj yug keeb kwm zoo zoo, yug muaj yug lub maib tais zoo zoo los tsi lug tuav yug lub maib tais, muab lub maib tais pov tseg ne. Ces npaj no peb txhaj le poob rua huv ntuj txag teb tsaus moog Nyav teb los as. Ces kuv qha rau mej na, ib tsoom kwv tij neej tsa kws tshwj xeeb peb cov Moob, teb chaws ntuj ceeb tsheej tag tag, yog peb qub teb qub chaw teb chaws Los Tsuas. Los Tsuas yog lub teb chaws me me ais tab sis yog ntuj ceeb tsheej na. Mej paub Yawm Saub yeej qha mej tas ntuj ceeb tsheej tsis luaj, me me ais txaus tuaj neeg tsawg tsawg mus nyob. Mas yog li hov, teb chaws ntuj ceeb tsheej yog teb chaws Los Tsuas na. Kuv qha li rau mej, mej ntseeg kuv tsis ntseeg los soj ntsoov na. Mej xav tas naj nug mej mus kawm kev txawj kev ntse, naj nug mus noog puab cov tub txawg tub ntse, naj nug puab qhauj tawm puab cov neej no quav dlev koj ua tau dlaab tsi na. Koj mus noog es koj ua tau dlaab tsi rua na, paab tau koj dlaab tsi. Yog yaam peb ua mas yuav tsum ua yaam kws peb paab tau peb na, paab tsis tau peb, peb mus noog dlaab tsi xiam sij hawm, peb noog los peb yeej ua tsis tau. Peb tsuas nyob noog hais ua koj mob hlwb ntxiv xwb. Mus noog tej no dlaab tsi, ua tej yaam kws peb tau noj, txuj sa ua ntej peb txuj sa tus nyob no thiab. Peb txhua tus muaj hnub yug yuav tsum muaj hnub tuag na. Tsuav yug lub plaab tsau xwb, that's it. Tsis tas quav ntsej dlaab tsi na. Cov me tub me nyuam tam sim no tsis tas quav ntsej, txhua peb yuav kawm kawm tsis kawm tsuj. Leej twg los yeej yuav tuag mas rau qhov puab twb tsis khuv xim peb, peb yeej yog khuv xim puab. Peb yeej ua tsis tau dlaab tsi puab na, thaum kws puab luj tas luj tas ces puab muaj plhus lawm, peb ua tsis tau dlaab tsi na. Tej no, kwv tij neej tsa, kuv tub saib kuv tsis tog dlaab tsi, kuv tsuas tog tas tam sim no kuv paub li dlau lawm na. Yog kuv tseem paub ntxuv tshaaj, kuv tso yaa lawm dleb os kwv tij neej tsa. Ces zaaj no kuv muab txhos ob lub ntuj ceeb tsheej, ob lub nplaj teb rau mej noog na, kuv twb tham zag ob lub nplaj teb no. Ces hnub no kuv yuav tham rov qab mus rau kws lub nrab lug kws lom zem rau peb kom peb lug nyob laas hlwb kom peb txhob khuv khuav siab. Mej noog ces noog kuv cov no na, kuv cov no muaj qaab hau hab nplig tau peb cov tuab neeg nyob rau peb lub teb chaws no. Txhua lub teb chaws kws peb haiv Moob nyob, kuv has tshwj xeeb peb cov Moob xwb, rau qhov kuv paub lug Moob xwb. Ces qhov no yuav nplig tau peb lub sab, kom peb muaj kev kaaj sab hab peb nov qaab txug txuj kev nyuaj sab ntxhuv plawv na. Ces hnub no kuv yuav tham rov qaab lug txug peb tug nkauj mog ab es nrov npe tshaaj plawg nyob teb chaws Los Tsuas na. Ces hnub no kuv yuav lug tham lub nrab lug no mas kuv qha rau koj, tus nkauj mog ab, kuv tham koj ib clip lug lawm na, hnub no kuv yuav rov qaab lug nrug koj tham. Lub zaaj no mas peb tuaj txug teb chaws Amelikas no ces luag lawv tej ces luag mus kawm sab sab, kawm mus ua ruam na. Hauv kuv mas kuv tsis kawm sab na, kuv mus kawm lub qe xwb. Ces kuv kawm qe qe, kuv tsom nrov lub qe qe kawm xwb. Ces npaj no kuv tsis muaj dlaab tsi, lus Amelikas los has tsis tau, ces kuv has lus Moob ntau xwb rau qhov kuv yog Moob na. Ces kuv tsis paub lus Amelikas, kuv tsis paub npe Amelikas li hab. Ces kuv has lus npe Moob ntau xwb. Ces hnub no kuv yuav qha lus Moob, ib lub lus Moob has tas kuv yog cov tuab neeg qub qub laug nyob rau tas qub qub npu ras na. Ces zaaj no mas kuv yuav tham ua lug ib lub nrab lug piv txwv rau peb ua ntej os has tas ntau xyoo dhau lug lawm, muaj ib txwm tub nyab kws tuaj rau lub teb chaws Amelikas no ua ntej. Ces ob tug ob nam txiv yug tau ob tug me nyuam, puav leej yog me nyuam tub tab sis na, muaj ib tug ces lub npe, ob tug muab tis npe Amelikas ces ob tug muaj David. Ces tug thib ob yog me nyuam tub hab, ob nam txiv muab tis ua Daniel no na. Ces zaum no tau ntau xyoo tom qab ob tug nam puj txiv yawm tuaj nrug ob tug, tuaj nrug ob tug tuaj saib ob tug, tuaj nrug ob tug nyob lawm. Ces tus leej nam puj nug has tas, tub hab nyab, meb ob tug me tub, ib tug hu npe le caag, ib tug npe hu le caag na? Ces ob tug has tas, tus hlub hu ua David, tus yau hu ua Daniel. Ces ob nam txiv quas laug puj hab yawm has le caag tas, Ob, me tub hab me nyab, ua cas es muaj npe ntau es meb tsis tis, es meb muab ib tug tis ua dlev nyaum, ib tug ua dlev vwm no na? Ua cas meb tis ob lub nom npe txawv ua luaj rua le na? Tes tus hlub ua dlev nyaum, tus yau ua dlev vwm no na. Tes ntawm no yog peb cov tuab neeg quas laug es tsis paub lug Moob hab tsis paub lug Amelikas, es peb has lug zoo li hov has lug Moob tag tag na rau na. Tes hnub no kuv has lug Moob tag tag lawm vim rau qhov kuv pw pw qab choj na, kuv yeej has rau tas kuv pw pw qab choj hab txom txom nyem tsis paub lug Moob, kuv kawm qeeg nkaus xwb, tes kuv kawm tsis sab kuv kawm qeeg, tes kuv has lug Moob xwb na. Es thov kom mej xob xaav cas tsim kuv tej ntsaa sau na. Tes hnub no kuv yuav rov qab lug nrug koj tham na tus me ntxhais nkauj Moob zoo nkauj na. Tes kuv muab koj lub npe has npe lug Moob os has tas Maum Dlev Nam no na. Maum Dlev Nam no tes yog tseem tseem lug Moob tag tag los mas na, koj xob tu sab rau kuv. Qhov kuv has tsis tau lug Amelikas na, tes koj has koj lub nom npe hov mas yog npe peb has teb chaws no tes cov tuab neeg qaab teb kws mus hu Mexico, tes puab cov npe na, tes kuv tsis paub npe, has lug npe txawv teb chaws na, tes kuv hab muab koj tis ua Maum Dlev Nam no na. Tes lug nug koj, peb Moob yeej hu li hov, koj mus nrug cov quas laug tham na, es cov ruam ruam yam kuv tham na, puab yeej hu koj Maum Dlev Nam no na. Tes me ntxhais Maum Dlev Nam na, kuv zoo sab tshaaj plawg kws hnub no tau rov qab lug nrug koj tham nyob rua sau nruab ntug no hab lug nrug koj sib tau pem hab peb tsoom kwv tij neej tsaa sib tau pem ua si na. Puab mas ntxub ntxub koj, kuv mas tsis ntxub koj na. Tes kuv tub has ib qho lug lawm, tab sis xyov koj puas hnov, tsaab no rov qab has lus ntxiv rau koj, rov qab nrug koj tham dlua na. Ok, ces ib tsoom kwv tij neej tsaa sab ko lawv mej noog saib kuv yuav nrug Maum Dlev Nam tham txug dlaab tsi no. Me ntxhais Maum Dlev Nam, kuv mas nyam koj tshaaj le lauj. Kuv hnov has tas koj kawm tais nyob Nyab Laj teb hab, koj yeej yog nyob Nyab Laj teb, koj yeej lub teb chaws Nyab Laj. Hluas nkauj Nyab Laj mas kuv ntsib dlua lawm lauj, yog kag li koj has ntawd na. Ub, tshaaj plawg lauj, hluas nkauj Nyab Laj. Rua qhov nyob teb chaws no los kuv kuj mus ntsib zag puav los, kuv pheej lug lug tim ko kuv ntsib zag puav hluas nkauj Nyab Laj. Yog kag li koj has rua kab pus toj sab ntag na. Cov nuav mas yog cov txawj zawm es ua peb cov me kwv mas nqa tej theem tej theem ntag lauj. Kuv mas nyam tshaaj plawg hom nuav na, tes koj mus kawm tau cov nuav no, kuv xaav sim tshaaj plawg na, yog koj tsis txawj los train, yuav tsum qha koj cov ntxhais kawm kuv txawj txawj lub nuav na, lub nuav mas lub kuv nyam os, kuv yeej paub tas cov hluas nkauj Nyab Laj mas txawj lub nuav heev na. Tes koj tseem mus kawm Faab Kis tas hab, koj kawm Suav cov tas hab, ntxi rua Nyab Laj cov nuav mas, ub, kuv xaav tas yuav muaj paub ceem heev na. Yog leej twg ntsib tsuas mej pab nav xab dees kws haus dlej haus cawv ko mas, ub, yog ntshe yuav lug sab ntuj, koj yuav nyob noog xwb mas ntshe koj tug ntsuj plig mas yuav yaa laag saum ib nra ntuj hab ntag lauj. Kuv xav noog dlhau os, me ntxhais Maum Dlev Nam. Es thov kuv koj xob ntxub peb cov Moob quas laug teb chaws Amelikas no na. Tseem tshuav cov keej keej yam li kuv hab cov xav xav noog li kuv no na. Tes peb mas peb txom txom nyem os, peb mus khaws pw qaab choj, mus khaws koom poom, mus hli tej khib nyiab hauv qaab choj noj xwb ces peb txom txom nyem na, mas mej xob yuav nqe ntau os. Peb tseg tseg peb tej nyaj kws peb mus khaws koom poom hov coj lug muag na, ib xyoo hab ib xyoo, ces peb tseg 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 ib kis hab ib kis, ces peb khaws tau me ntsis ces peb yuav lug lauj, peb tsis mus tsis tsho na. Peb mus dlaa dlej tsuag tsuag ces tim peb mas muaj ib cov tsev kws puab muag ib co khaub dluag mas peb hu ua laab qub nuav. Tes zaaj nuav kuv yuav tham ib qho story ua ntej hab os, ib qho kev ua ntej has tas thaum peb tuaj txug teb chaws Amelikas no thaum mas kuv tseem coj tau ib tug nkauj mos ab tim teb chaws Los Tsuas ko tuaj, kuv muaj ib tug phooj ywg los coj tau ib tug nkauj mos ab tim teb chaws Los Tsuas ko tuaj hab na. Tes peb sib raug zoo os, tes ob nam txiv ho pheej tuaj nab hnub vas thiv, vas xaum vas thiv tuaj cov zog no nam txiv. Tes ob tug sib zeem ua nam laug nam hluas hab. Tes tus phooj ywg ho tuaj quas puj has rau, pav rau kuv quas puj has tas, ab, ua cas kuv hnov kuv tus txiv tus ib tug ntxhab tsw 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 qaab mas Kuv caum tsis tau xyov nws muab yaam nab hoom twg yaam tshuaj tsw qaab twg tsuag tau rau nws yuav moog tsw qaab ua luaj kuv nag tsis dluav li. Kuv caum tus ntxhab ho rau ub rau no na, kuv ntshav tsis tau. Ua cas tom qab no kuv ntshav na, tus ntxhab yog tus ntxhab kws nyob tom laab qub es muag cov khaub dluag qub qub hov, puab muab tsuag cov khaub dluag kws nram lub laab qub qub hov es tsw tsw qaab li hov ne. Ces yog li hov peb lug teb chaws Amelikas lug ces peb muaj txom txom nyem peb muaj yuav tau cov khaub dluag qub qub hov xwb. Cov khaub dluag qub mas cov tuab neeg nplua nuj puab muab hnav ib txoj lawm, ces puab muab pub rau cov tshawj, pub rau cov haam luj, pub rau cov koom haum, puab coj mus ntxhua, puab coj mus muag pheej pheej yig. Ces peb yuav tsis tau cov khaub dluag li zoo no na. Ces peb tsis tseg tau me ntsis nyiaj peb mus yuav khaub dluag qub, peb tau tus ntxhab tsw tsw qaab kws kuv tus phooj ywg no tus quas puj has na. Ces peb lug ces mej cov ntxhais mos ab twm ko nag tsis tau tus ntxhab tsw qaab has tas lub koom haum hov, lub tshuaj tsw qaab hov lug qhov twg lug le no tag, ces mej caum nag taag le ne. Ces yog tus ntxhab khaub dluag tom laab qub no na. Kuv qha rau mej na, tus maum dlev nas na. Tus mej tau nov cov ntxhab tsw tsw qaab es tom laab qub no na. Ok, ces maum dlev nas na, kuv nov has tas koj nrov npe heev le, koj tseem xav mas ncaws cov neeg npab kws nyob hauv mej lub nroog ko txaav tsis tis koj ub yau kuv mas nyas tshaaj plawg los koj ncaws tej neeg npab no koj tseem muaj ob tug tub ceev xwm nruj nraim koj mas kuv mas zoo siab tshaaj. Thaum koj muab koj cov nkauj mos ab lug rau peb coj mus tsev noj hab nws muab peb tsev noj mas ntuj peb txawm qawv tsev tawg los koj caab kag koj ob tug txiv aub ntawd ib tug tuaj kag saab ntsaag ib tug tuaj kag saab peg tas, ob tug nais thab ham tas nplua luj ib tug tuaj peg no ib tug tuaj tsaag no, peb lug sib dlu es xob quav ntsej puab na, puab tab tom ntshav nyaj puab tab tom muab nyaj rau peb na. Mej nyob quas yug, mej xob rau sab quas nrog rau mej txoj hauj lwm kws kuv kom mej ua na, ib tug ua yaav ntsaag ib tug yaav peg na, nyob quas yug na. Ces peb mas tau tau zaub nrug mej cov, koj cov ntxhais mos ab kws koj train, koj muab qha es txawj ho lug peb sib dlu mas ntuj, peb ntsaj ua nws tsev tshuav yaa xwb los tsis muaj tuab neeg quav ntsej kuv mas nyas tshaaj plawg na. Zaaj no mas kuv thov xoom xoim koj zoo tshaaj plawg, zaaj no zoo tshaaj plawg rau kuv na, kuv ntshaw zaaj no tshaaj plawg na. Maum dlev nas na, ces koj paub no mas koj nug, koj tiv ib daim pes paj kaj, txhua txhua lub laab noj mov hab txhua txhua lub hauv tiaus, txhua txhua lub tsev su nyob ntawm kws sab Noom Hais ko na, kuv muaj ob peb tug kwv tij nyob Noom Hais ko hab, hab kuv muaj ob peb tug neej tsaa nyob Noom Hais ko hab na, tab sis mas kav lam koj paj kaj tas thaum twg puab pum cov lab a haam lub tej chaw pw tas puab pum cov Moob Amelikas laug es lug es tsis dlaa dlej pes tsawg na, plaub hau caws caws plaub hau ua quas miv es laug laug. Ces thaum peb nyob teb chaws Amelikas no, thaum peb pw qab nchoj mas peb ntseg paas xwb na, tab sis thaum kws peb lug na, thaum peb lug kag peb pib yuav nce nyob ces ua peb muab paas tso plhuav tseg ces kua taw vwm los zoo taag, kev mob kev nkeeg los zoo taag, ces peb tes lug ntag lauj, lug txug ncua ces lug muab cov nkauj mos ab tim ko hab peb sib dlu pov khawv nkaus ces ua ntej peb yuav nkaag lug ces poob kag vav tais nce kag nyob ntaag plaws xwb, kev mob kev nkeeg tso qab nyaav npaum qub tag lauj. Peb rov qab ntsaj quas lawm lug teb chaws Amelikas no moog tsis tau ke li lawm, caij luab lug teb chaws nrag lug ti nkaus teb chaws Amelikas, rov qab moog pw qab nchoj xwb tag. Ces zaaj no mas thov koj lub peb lug, koj twb yog ib tug ntuj tsim koj lug nyob ko tog txais cov tuab neeg quas laug hab hlub cov tuab neeg quas laug ne. Es kuv tuab neeg kuj twb yog ib tug ncaj ncaj nceeg es ntuj tub tso yus, yus twb yog ib tug ntxhais maum dlev nas es nplua nplua nuj ne. Xob ntxub peb na, ntxub los kuj ntxub ib txha hab. Yog cov nam thuab laug es lug es tsis txawj pes tsawg es tsis muaj lub kws ntsug mej pw ib npaj es ua mej plig thawj thab hab zoo nyob ib xyoos los kuj tas o, mej moog ntshav tus ho lug saib ua cas mej cov ko tsis txawj li. Kuv tub nov has tas mej cov thuab laug Moob Amelikas muaj cov uas kom peb nov qaab ib tsaam ib tsaam peb tus ntsuj plig yaa luj laag sau ib nta ntuj hab ais ib teg es peb zoo nyob ib xyoos no ne. No es kuv puab paab qha has tas, tes yog puab pum tus plaub caws caws hab khib khib nyiab tes tub qhov yog kuv tub Vam Meej Thob no na, moog dlev na, na, kuv thov kuas koj koom tes nrug kuv hab, rau rau sab qha koj cov ntxhais mos ab kuas txawj txawj lub kws koj has ua nqo. Peb cov txiv neej tug kwv mas nqa tsheej ntub tsheej ntub tsheej ntub mas ua yau ntub kuv mas txaus sab tsaaj plawg li os. Tes ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg na, zaaj nuav mas kuv thov qha rau mej tas kuas mej tshaaj tawm xaav moog rau Maum Dlev Nam tug nyob Noog Hais es muaj lub laab haus dlej haus cawv na, tas zaaj nuav yog tub Vaam Meej Thoj es pw qaab choj ib nub ib nub ib nub, ho xaa raab xu nuav lug rau koj kuas koj paab rau rau sab moog nrhav rau qhov tas noj 30 nuav rua yaav tom ntej tes ua yog kuv qha kuas peb cov Moob Amelikas tsi xob ua dlaab tsi le los npaaj sab rov qaab lug ntsug mej sib dlu tim ko xwb, rua qhov tim ko puas taab kuv tub has ua ntej sau kuv thawj dlaim kab xev no lawm ne, has tas yog ntuj ceeb tsheej nyob tim ko no ne, tes peb yog lug ntuj ceeb tsheej peb tsi xaav nyob teb chaws Amelikas no, nyam muab peb nqug nqug ntshaav na, peb tsi xaav nyob teb chaws no na, tes peb rov qaab lug nyob peb lub teb chaws kws ywj ywj pheej es muaj muaj kev kaaj sab es peb txhaj tsi khuv khuv sab, peb txhaj tsi mob mob lwb na, rau qhov tam sim no peb tej tub tej ki tej ntxhais es tseem hluas ho puab tuaj ua, tuaj txug teb chaws no puab txav taag le lawm lauj. Tes puab tsi yog moog kawm ua tuab neeg ho puab moog kawm ua dlev ua npua lawm xwb lauj. Ces puab tsi quav ntsej txug peb le lawm lauj. Ces puab tsi moog kawm txawj ho puab moog kawm tsuam xwb lauj ne, yim kaum yim tsuam yim kaum yim tsuam xwb lauj. Tes yav tom ntej no tsuam tag tes tsi muaj ib tug Moob Amelikas le, tsi muaj ib tug ua Moob le tag, ca le moog ua Amelikas, ca le moog ua Nplog, ca le moog ua nraum npe puaim, moog ua Suav, moog ua Nyab Laj le. Tes yog le no mas, tas tom ntej no peb tsi rau sab lug tswj ces peb cov Moob yuav tu noob rau peb cov quas laug no lauj. Thaum taag peb cov laug tes, tshuav tsawg tsawg lawm, tshuav 10 percent xwb, tes cov kws peb yaag tim ko tuaj tes cov no moog cuag puj cuag yawm taag ces tab peb tsi muaj Moob nyob hauv nplaj teb no. Hauv nplaj teb no tes tsuas muaj lwm haiv tuab neeg tsi muaj Moob no, lub npe Moob xaus na. Tes Maum Dlev Nam na, ib tseem yog Moob ces thov ib has lug Moob, kuv tim koj lub npe raws raws le lub npe Moob, koj xob tu sab rau kuv os, Maum Dlev Nam na. Zaum no ib tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg, zaum no mas kuv muab tham me ntsis le no rau peb noog hab ua kev lom zem rau peb cov kwv tij neej tsaa nyob thoob plawg lub qab ntuj no, kws peb cov Moob quas laug na, tshwj xeeb cov quas laug hab cov kws nyam noog zaum no, mej yuav muaj noog suv xwm sib ua ruv ua rog ces noog kuv zaum no mas lom zem dlua, rau qhov zaum no mas has qhov ntawm ncauj tuav ntawm teg, noj ntawm ncauj tuav ntawm teg ne, pum kag ne. Mas zaum no mas txhaj muaj kuab os, koj hnov tseeb, koj hnov tej xuv xwm no koj ua tau os mas. Zaum no zoo dlua, yog mej cov thawj thawj laug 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 es tim ko lawm los ua thov nyaj tuaj mas kuv tseg tau kis puav nyaj qab tshoj, kuv xaa npaj puav lug rau mej, kis puav rau mej, mej tuaj coj moog plis dlua tshab mas na. Es xob tu tu sab, kuv mas kuv hlub hlub tuab neeg cov quas neeg quas laug na, hab kuv hlub txhua leej txhua tug le, tus me nyuam yaus txug tus laug tus hluas le, kuv mas kuv nplua nuj rua saab kws kev zoo na, kuv qha kawg no rau. Kuv tsis yog ib tug tuab neeg nplua nuj rau saab nyaj txag, kuv nplua nuj rau saab kev zoo na. Ces kuv txuj kev nplua nuj saab kev zoo no ncha moo lug. Kuv qha tseeb rau mej tas, kuv twb muaj 60 tawm xyoo lawm na, kuv pw qab choj los pw qab choj xwb na, kuv lug txug tim ko ob peb xyoo dlhau lug kuv lug txug tim ko na. Cov khub nam txiv Moob, puab tseem muaj cov ntxhais mos mos ab na, txij le 13 14 xyoo, tseem muaj ib tug muaj 10 xyoo xwb. Puab nam, puab txiv, puab neej puab tsaa tuaj thov kuv tas, thov Vam Meej pw qab choj, thov koj lug yuav peb cov ntxhais os na. Es koj muaj tej nyaj qab choj me ntsis le caag los peb yuav le ntawd. Koj pw qab choj xwb los koj tseg tau ntoo puav nyaj qab choj xaa lug paab rau peb xwb. Es thov kuas koj yuav peb cov ntxhais na. Kuv tas, kuv tug Vam Meej no mas kuv paub kev cai ho, kuv txawm pw qab choj los kuv paub txuj cai na, mas kuv yuav tsis tau mej cov ntxhais. Thov kuas mej xob tu sab na, rau qhov kuv muaj hnub nyoog los mej cov ntxhais mos mos ab no txhum txuj cai nyob txhua lub teb chaws na. Mas mej cov tau nyaj qab choj mas tsis muaj teb mej, tab sis mej tej txheeb tej ze kws tsis tau nyaj qab choj mas puab yuav ntshaw teeb meem rau peb mas yuav raug txim, kuv yuav tsis muaj sij hawm mus teb chaws Amelikas mus khaws kaum poom tau nyaj los rau mej lawm na. Es thov mej txhob tu sab na. Ces zaj no vim rau qhov kuv nplua nuj txug xaab kev zoo heev, puab txhad muab puab cov ntxhais mus out of offer lossis mus fib rua kuv no na. Ces zaj no kuv thov muab xaus le no rua peb tsoom kwv tij neej tsaa suav quas dlawg nyob thoob plawg lub nplaj teb no. Thov peb tug yawm saub ntsug rua peb puj yawm txiv Txoov Foom koob moov zoo rua kuv peb txhua leej txhua tug ntsib txuj kev noj qaab hab nyob zoo na. Es peb mam le sib ntsib dlua le dlaim kab xev, bye bye mej na.